ay nagmayat biyag ti ubin. Awan iti panpanunutin, awan iti pagparikutan. Kanayon ka nga agay ay ayam, ket numet agpasugnod ka. Dagos nga ay wenda ka, at dapay iti bonus na, amak makan nga itegda. Ti aldaw paturugen da ka, takno kano dumakkel ka. No oras iti pinangan, ilabayan subuan da ka. Bigusen is-iswan da ka, ililili no maturog ka. Gemitan tanang asawa ka, pasaray kong tar